Gua̱a̱ ɛ dan ti na go̱o̱lɛ mëë cɛ rɔ luäŋ kɔ dee na da̱a̱n ja̱ŋ. Yes, ci na te go̱o̱lɛ kɛ gua̱a̱ mi tɔt. Pat ɛn täädi mɛ ci nɛ nyuur wayam ci lar yɛ pan yɛ ji̱ wayam cɛ nyuur. Ɛ ko̱r ɛmɛ ba tɛr. Kɛ thuk ba lɛl kɛ ba cuk kä ciök. Cɛ jiök ko̱r ɛmɛ ba cuk kä ciök ŋäc yɛn ɛ wä dɔŋ ɛ mɔŋ. Kɛ last 2 days ago cɛ jiök ko̱r ɛmɛ cäŋ ɛ ba kɔ ba cuk kɛ cuɔ, ba cuk kɛ cuɔ, ba wä ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun ɛ. Cɛ kɛ jiök ko̱r ɛmɔ. Biɛ wä da̱a̱, biɛ wä da̱a̱, biɛ da̱a̱ ni mi di̱i̱t. Mëë da̱a̱n ni ci riɛ kɔn tuɔɔk. Cuɔ yɛ jiök garɛ, garɛ kɛnɛ luaak, garɛ cia kɛ yiɛn. Kä garɛ. Bi nɛ kul ŋa̱c di garɛ ka thi̱n mi la jiök na bi na wä lo̱k ca la̱r yɛ di nuɔrä. Ca jiök ji̱ di nuɔrä nɛ mɛ garɛ. Mi cia kɛ lony. A ci kɛ, mi ci nɛ kɛ nɛn. Kä bi nɛ wen nɛ thil kɛ kɛ garɛ. Kɛ wä bɛ nyɔk nyac. Ɛ gua̱n kuɔth kä yio̱t mëë na jiök ŋän mi cia duɔp la mi cia nyuɔth kɛnɛ wut a Riɛk Macar bɛ wa Makal. Ɛ jɛn ɛ kul te mëë nyuɔth kɛ garɛ. Ɛn täädi mɛ ci nyaŋ keny raar kä diɛw jɛ bärun. Bia ruac wurɛ mi cɔal ɛ Makuac, bia ruac gua̱n kuɔth ɛ Makuac, bia nyɔk ɛ liɛŋ bärun kɛnɛ muɔlɛ cɛ bi ci ni ɛn juɔk mɛ kɛɛliw juɔk ilanat. Ɛn juɔk mɛ kɛɛliw lan ni ilɛr juɔk ilanat. Ilanat ka nuɔrä. Ca lar a ka nuɔrä yɛn ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱r dhɔra. Ca lar a ka nuɔrä ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱r kɛ lɛt nuɔrä, whether ji̱n ja̱ŋ mi nuɔr mi bi̱i̱ kɛ kɔr jäŋä, whether ji̱n ja̱ŋ mi ja̱ŋ cakɔ yɛ go̱r mun nuɔrä. Period. Ca lar nɔ cɛ thuɔ̱k. Jɛn bä bi la ca lar ilan ɛ ŋuan ci ŋuan diaal ca dol ci na thuɔ̱k kɛ duɔlä. Ci na duɔl, ci na duɔl wänä mi kä nyuɔ̱ŋ. Ci na bɛ duɔl wänä mɛ kui̱ mɛ kä nyuɔ̱ŋ pɛ mi jɛn ci duɔl cɛ nɛn nɛy ti kɔn te wi̱c carä kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä, kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Bintiw cɛ nɛn. Ci na duɔl. Cɛ bɛ la ni yɛ duɔl te ci wä kɛ piny bɛ jiɔni yɛ ci na duɔl nuɔɔri ci kɛ duɔl cɛ thuɔ̱k. A jɛn wä pay bä däk ɛmɛ mɛ wanɛ thinɛ. Ɛ riɛm kɛɛliw. Pay bä däk ɛmɛ. Yɛn jiɔ rɔl ti kɔn in jakɛ yɛ ŋal ja. Yɛn jiɔ rɔl ti kɔn. Wut cɔalɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. Rɛw rɛ mi dɛ diɛn wut cɔalɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. Cɛ jiɛn cɛ wä Bar Kadhɛl. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Kac kɛ na kac mɔyɛ ŋa wä jumɛ kɛ duun ya luɔŋ mɔyɛ wä jumɛ na rɔɔdun mɔyɛ ŋa kɛ tham. Duun ya luɔŋ mɔyɛ wä jumɛ ka kɛ jɛ mɛr kɛ rɔɔdun yɛn kɔn yɛn mɔyɛ ni jɛ wä jumɛ na rɔɔd. Wä ca lɛl kɛn ca lɛl kɛ rɔ pɔl kɛ thiar cia bi luɔŋ nɛnɛ mɛ thar kɔn wä kumɛ. Nɛ ji̱n bi jiɛn a walɛ ji̱ ram a ji̱n nɛ dɔŋ. Ci duun nɛ ci tɛm i̱ tuany tɛm ma ji̱n nuɔr kɛnɛ ma ji̱n nuɔr ja̱a̱n bɛ jiɛn a walɛ. Kä ma ji̱n jaŋ bɛ jiɛn a walɛ cu diɛɛr is easy for me to find it. Ka ɔ kum ma gɔaa ɣɔn mi la nyuɔn ɛn kuan te rath cuɔr a diɛɛr thin. Ɛn yalɛ technology mɛ kɛmɛr kɛmɛ tɛ piny. Ci ɛ jiɛn ɛn guth ti thin bi ɣɔn nɔmɛ bi jɛ rath mɛ tɛ mɛ la tɛ mɛ la bi la. Tɛ ɛ nɔnɔ cuɔr a diɛɛr thin. Mɔ ɛ nɛ ŋa kɛ tham. Ci wut in cɔal lɛ Santino Dɛŋ Wuɔl cɛ wä Bar Kadhɛl. Cɛ ji̱ Bar Kadhɛl wä jiö nɛnɛ yɛn banɛ wä nyieny kɛ nuɔrä. Cɛ kɛ wä recruit cɛ kɛ jiö banɛ yiëth kɛ nuɔrä. Kä Ala Nil. Bi kɔn go̱o̱r kɔ dec. Cɛ gat kiɛn wä thol. Jɛn a thul gan jiö na bi ram ŋä moc gar kɛl, bi ram ŋä moc gar kɛl. A jɛn Santino Dɛŋ Wuɔl. Duɔl Bar Kadhɛl ti te jɛn a pan kɛnɛ pan ɛ jɛ. Cɛ na wä ko̱ŋ in mi kɛ bä ral a detail cɛ la kɛ ruac thi̱n mi thar a jɔl jek. Cɛ wä duɔl kɛ kɛ. Cɛ kɛ wä jiön nɛ bia ŋa moc gar kɛl, gar kɛl wa nyieny kɛ nuɔrä. Cɛ wä gar kiɛn kä Bar Kadhɛl ko jɛn ɛ wur Warap. Ɛ wur dir, ɛ wur Awil. Cɛ wä na Awil yɛn. Jɛl rɛy Bar Kadhɛl. Ɛn gua̱a̱ kulɛ jal jɛ rɛy Bar Kadhɛl. Ɛn walɛ mɛ kɛ thiaŋ ci rɛy tuɔɔk kɛ Waw. Kɛ Waw, kɛ Waw, kɛ Western Bar Kadhɛl ci ja̱a̱ŋ yiëë kɛnɛ Paratit. Ja̱a̱ŋ cikɛ yiëë kɛnɛ jur te kɛ Waw. Ca nɛy da̱ŋ ŋuan, ca nɛy da̱ŋ dhieec, ca näk kɛ ja̱a̱ŋ, ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k, ca näk kɛ Paratit. Tuɔɔkɛ pan kɛnɛ walɛ. Na ni thi̱n te pany mac jɛ lul kɛ Waw. Mac jɛ ni lul kɛ Waw, mɔyɛ ŋa kɛ tham, mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mac jɛ ni lul kɛ Waw. La yɛŋ a tɔɔ kɛ Waw. Waw Bar Kadhɛl mi mac jɛ ni lul thi̱n. Ɛn te dee mi ruac kɔnɛ. Ni rɛy Waw. Palɛ wä balɛ bi la ni ɣöö ni lɛ duŋ a lɛ del bä cɛ bä wä dhop kä duŋ Waw win. Kä duŋ kä mi de kä min ti wän kä mi de rɛy lɔ kä mɛn. Ai pay bä dee kɛ bɛ riɛr jɛ kumɛ bɛ riɛr jɛ jaŋ dhɔaar. Yɛn jɔrɔ nuɔrä ba ku naŋ i̱ yɛ waw. I̱ wa yiëth kɛ ja̱a̱ŋ kä waw. Kɛ ba ku nuɔ̱ɔ̱n i̱ yɛ rɛy alɛ Nil bia bi yiëth kɛ nuɔrä kä alɛ Nil. Ɛ wɛɛrɛ ba inaŋ thi̱n wä kuɛr kɛ ba inaŋ thar jup bia yiëth ma bia gar. Ɛ wɛɛrɛ bia wä thi̱n ca iŋi̱c. Ca i̱ yɛ ŋi̱c yɛn jɔrɔ nuɔrä gua bia wä thi̱n ɔ. So min dee lar a jɛ news i̱ ben raar kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kɛɛl tɛ ko̱r kä waw ɛn ruac kɔn tɛ ko̱r kä waw ci paratit kɛnɛ rap nyuur waw ni diaal kɔn ci ŋɛny kɛ kuakɛ cɛŋ jiäk kɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ wee bikɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ yiëë already. Ca ja̱a̱ŋ nɔ nɛy da̱ŋ ŋuan ca kɛ paratit nɛy da̱ŋ dhiec ca kɛ paratit nɛy da̱ŋ diɔ̱k cɛ tuɔɔk nɔ kä waw. Wänɛ mɛ ci nyaŋ kɛ irac nyaŋ kɛ jiön ɛnɛ cɛ kɛ moc. Ca kɛ moc kɛ mɛ kɛ gua̱a̱ mɛ tɔt. Mɛ ba min ca lat ɛ nyaŋ ba loc ɛ kɛ mi ba bi nyɔk lat ɛ wur in cɔal ɛ mɛ kuac thiec la kun mɛ kun mɛ kuac. Mɛ kuac tut mɛ kuac tut. A gua̱a̱ bäär ɛmɛ tɛ guic ruac ɛ ca kuɛn. Ɛ wur in cɔal duɔ̱ɔ̱p lam duɔ̱ɔ̱p lam ca cɛŋ jiäk ca cɛŋ jiäk ca yak kä thiec. Ca duɔ̱ɔ̱c ca cuk ɛ yɛn kä la diet nä. Ama kuac kuëël ɛ pay nɛn ɛn guic ɛ dan dɔ̱k kärɛ ŋa̱c wun ɛ nɛn garä ruac ɛ kɛ cɛŋ kɛ jiäk. Cɛ ku la pay ŋa̱c ɛ tɛt. Ci ma kuac bi ma kuac bɛ raar kɛ garaar sun. Cikɛ duɔl. Ŋa wäär kɛnɛ lɔw cikɛ nyuur ci na nyuur gua̱th ti ŋuan kä ci na nyuur kä Jidhira kä ci na nyuur wunɛ mi kä Panyi Jiaar kä na nyuur rɛy Bintiɛw mi kulɛ Bintiɛw pany ni rɛy len rɛy Bintiɛw pany na nyuurä. Ɛn nɛ ca nɔŋ ram kɛl. Ɛn ɛ duŋ ka nuɔ̱ɔ̱r diaal muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Jiön ni yɛ ca loc wuɔ̱ɔ̱dɛ kɔn ji̱ raar. Raan mi wa jiö mam run. Ɛ go̱o̱r kɛ rial loc cop iŋɛ̈ɛ̈n cop bi gaar cɛn thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn banɛ kɛ la cɛ mɛ wa lɛt banɛ kɛ la go̱o̱r ni rial. Cäŋ mɛ la wä dak nɛn i̱ duel nath ɛ yor bi bakɛ rial kä. Man ŋa̱c i̱ ya cuc. Congratulation ko̱r ɛmɛ ko̱r run cia mi gɔaa lɛr ko̱r ɛmɛ. Man nuɔ̱ɔ̱rä. Gua tiath thi̱n ɔ mani nyier ti kɔn tekɛ Egypt. La wä raan la wɛɛkɛ bä la ni biey ni mi thieen kä bɛ rial ɛ bä ŋun. Jɛ ri kɔn te kuɔth kä piny. La jɛ raan kä Libya pä raan mi derɛ cam. Bɛ kam na kä Europe cakɔ dee lar dhɔr ɛ lɛɛdä. La wä ni kɛ lɛt bi raan yio̱k ɛ bä kan bɛ daa luɔth piny. Ko luɔth ciɛ woo di duaanɛ kɛ ni de piny ŋa̱cni jɛ kɔn diaal. Thil ram mi ci luɔk kä kɔn diaal. Ɛ mani America mɛ mani Australia thil ram mi ci luɔk. Nɔnɔ kɛ kɛ news ti ben ŋa̱raar. Ŋuan yɛn bɛ la election an lɛ rɔɔdɛ kä US election duŋ kuɔn Nuer community. Mi ci ruac kɛ kä thin lɔŋ ɛ woo tɛkɛ mi nɛɛn. Kä ban election bɛ la yɛ friendly. Cɛ go̱r kɔ banɛ jɛ kɔ election duŋ America. La la nɛ yɛ cɛrɛ kɛ election mi lar kɛ a ji̱ käny election ji̱ käny cä la wath la cɔl ji̱ election ji̱ käny cä la wath ji̱ nɛn ŋä cä la ruac thin lɔŋ. Ko cäŋ ci ben ji̱n wä mi diɛn ciɛ bi jɛ. Ko mi ma ji̱n minority ciɛ bi jɛ cik bi pot ji̱ ɛn ji̱ käny bikɛ pot. Kɛ gatdiɛn ca nöŋ kɛ nɔ. Ca kɔn ɛn kä ti mi ŋuan kä cɛ di ŋuan ti ci na wä thin. Ɛn community mɛ cɛ tuk dɛ ɛn Nuer community kɛ election walɛ. So ŋän ca rɔɔdɛ bother thin. Cäŋ cɛ wä thin a cɛ mɛ derɛ withdraw dee ŋa̱c thin a bi yuɔr kɛ ŋa̱c. Kä cɛ wä lo̱o̱n ni ji̱ käny kä cɛ wä buɔt ni ji̱ käny jiɛk kɛ no cɛ wä jiɛk kɛ ji̱ käny raar rɔ mɛ kä America no. A jɛn wä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä kä diɔ̱k kä ŋuan. La ba ni yin para bia la ka cuɔ̱ŋ bia la pal kɛ. Ɛ kɛ kuir thin ji̱ käny rɔ̱diɛn bia ba kam ma kal ŋiɛny ŋiɛny ba kam ji̱ käny rɔ̱diɛn kä kuir ji̱ käny thin. Yɛn kuɔn ti dala kuir yɛn wä ti ɔ kiɛ lueer kuɔn ti dun kuɔn. La pal ni jɛ koc cin ci wä thin thin kuir jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛn ji̱ yɛ kɛnɛ kä nyuur rɔ̱diɛn ji̱ käny ba lɛr kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ go̱r kɛnɛ. Ba bɛ wä wac kɛ kɔn dɔ̱ŋ kulɛ jiɛ kä kumɛ dan kä kɔn kɔn nuɔɔr gua̱a̱ nan cikɛ la majority, majority rules. Ɛ kä ti thi̱n yɛn cuɔrɛ thok wun nyäk yɛn tha̱a̱ŋ nuɔɔrä kɛ wä tɛk election mi lar mi bia wä thi̱n bi raan cuɔ̱ŋ kä yɛ tha̱a̱ŋ nuɔɔr tiɔk kiɛn raan ti cuɔ̱ŋ. Kä duŋ cuɔ̱ŋ na yɛn ɛ ŋän dɛŋ dee wä cuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛ dhal nuɔɔr community. Cäŋ dee dhal duŋ mi cuɔ̱ŋ kɛ fair free mi a cuɔ̱ŋ kɛ wä bi ŋa̱ dial cuɔ̱ŋ kɔr ji̱ käny kɛnɛ ji̱ pa̱a̱n gak kɛ lɔw kɛ ŋa̱ dee ni cuɔ̱ŋ lakin kɔn ri mɛ kɔn ji̱ pa̱a̱n gak kɔ ikɔ. Lɔw bä cɛ bä yɛ wä ŋuan kɛ wä nikä. Ji̱ bin tiɛm cɛ ni wä ŋuan kɛ wä nikä raar wä ni mɛ kɛ America. So ba ni wä duɔɔr ba naŋ kɛ duɔɔr bɛ mi nan ni pek kɛ jɛ. Ma kal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c kɛnɛ ram mi cuk gɔmɔ kä ji̱ käny naŋ ni lɛl jɛ na mɔth cuɔr a gaŋ thi̱n bä yɛn ji̱ käny. Lɛl jɛ na mɔth ram mi cia wi̱c ciɛ gɔaa ni jɛn kamɛ jɛ. So wɛ nyuɔr a thi̱n yɛn ji̱ käny. Ko yɛn majority kä US wɛ nyuɔr a thi̱n ram mi cia wi̱c ciɛ gɔaa ɔ kamɛ jɛ. Nɛn a thi̱n rɛy rɛy gaŋ. Nɛn kɔ la wä bi wä ga̱a̱c ca wä ca kuäär ca naŋ an majority mi tekɛ thi̱n. Biɛ wä lɛl di ji̱ ram ni diɛn. La gɔaa ni wundɛ ni duɔ̱ɔ̱r mɛ ni an kɛ jɛ kɛ ben la lar kɛ jɛ kä ni tuɔɔk. Election mɛ tekɛ Mɛrkɛ mɛ cɛ bi jiön ni ɛn ma kalɛ raan ni kä bä raan lar jɔr ŋa mɛ jiɛk ɛ kä ŋa mɛ gɔaa. Thil ram jiɛk kɛ dial kɛ dial ji̱ käny thil ram jiɛk. Thil ram jiɛk kɛ ni kɔn cuŋ mɛ cuŋ ji̱ käny thil ram lo̱k ni rɛ diɛ nhɔk ni kɛ dial ram ci path bɛ kuɔr bɛ na. Cɛ rɛ kɛ mëëdan mëë ca kɔn jiök gar kɛl yak ji̱n. Ɛŋu bi bo̱r kɛ tuɔm ɔ? Gat mɔ ran thok da̱r yuɔk ku dɔl. Cɛ jiɛ whether bo̱r ti kɛ tuɔm, whether ci bo̱r kɛ tuɔm, ŋut ɛ ba nɔŋ ɛ tuɔm kɛ ni bo̱r. Whether bo̱r ti kɛ tuɔm, whether ci bo̱r kɛ tuɔm, ŋut ɛ ba nɔŋ kɛ ni bo̱r. Kuɛ ŋa kɛ thɔm. Cɛ ŋa jiɛ how, cɛ jiɛ wä bi bɛn ɛ tuɔm. Whether bo̱r ti jɛ, whether ci bo̱r kɛ jɛ bɛn ɛ tuɔm. Kuɛ ŋa kɛ thɔm. Cuɛ kulɛ jiɛ ŋu cɛ jiɛ lipɛ. Ɛ wa bi bɛn ciɛ mu, ciɛ mu, cɛ jiɛ, ciɛ mu, cɛ, ciɛ mu ca rɔ nɔ, a wä bi bɛn ɛ tuɔm. Cɛ ŋa jiɛ nɔ, cɛ jiɛ bi bɛn ɛ tuɔm. Cɛ ŋɛ ca bulut ku lar ca wee ci tuɔm yɛ path. Yɛ ku yɔrä kä. Yɛ kä jiɔ ma dɛŋ ɛ. Ee. Ma ŋɛ jɛ dit rɛ tuɔm, tuɔm ba nɔŋ kɛn cɛ jiɔ ji̱n a. La gui duɔr nɔnɛ. Ji̱n la gui duɔr bi analyze. Mɔ yɛ ŋɛ kɛ thɔm la gui duɔr bi analyze ji̱ raan. Duɔr bi guam bɛ thin biɛ gui bɛ ni kɛ biɛ kul analyze gɔaa. Thɔrɛ mɛ wä a thɔr nɛni bo̱r gar ma. Thɔrɛ mɛ a thɔr nɛni bo̱r. Cɛ go̱r kɛ rɔl. Ram a ca go̱r ba nɔŋ kɛn wä ba nɔŋ. Cuɔ̱n ɛ pɛt thi̱n. Ɛmɛ cɛ lar kɛɛl. Lakin ŋäni an jɛ ɣöö ba kɛ nɛ tuɔm kɛ ŋa̱c jɛ gar wec. The same to kɔ kä Mɛrkɛ mɛ. Wänɛ mi ŋuan ni ji̱ käny kɛn gar wec, wänɛ kɔ kä Mɛrkɛ mɛ kɛn gar wec ji̱ käny kä Nuer community da. Ji̱ käny kɛn gar wec kä Nuer community da kɛn majority. So mi ci nuɔ̱ndiɛn ben ɔ lar kɛ jɛ kä tekɛ thi̱n kä ci ben ɛ gatdiɛn ci dee wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ ŋi̱cɛ bɛ naŋ. So jɛn an di lar yɛn, yɛn wä ti ɔkiɛn kɔn lɔ yun ci la jiɛk kɔ la buɔt ibi lɔ yun jiɛk ɛ wä ɛ ca kuɔr ŋu dee naŋ ji̱ käny kä ŋu dee ji̱ käny, no, no, no. Wä kɛn kɛ ma jɔt ɛ jɛn an kɛ kɛn. Kɔn ruac kɛ. Wa nan ca lɔ ŋu yɛ kɛn ca rɔ ŋa yɛn wä kɛn ɛ kɛ majority. Ɛn ji̱ käny ca rɔ ŋa yɛn kɛn majority wä nɛ mɛ kä Mɛrkɛ mɛ. Ɛn ji̱ käny kä diɔ̱ɔ̱k ɛ la Gaa-jaak, ɛ la Gaa-jaak, ɛ Gaa-jiök, ɛ Gaa-gua̱ŋ. Cäŋ ca rɔ ŋa yɛ kɛn wä kɛn an kɛn majority kä Western world ni mɛ wä ba la kap kɔn. Cuɔt ɛ pɛl. Bɛ cɛŋ kuäär nu, bikɛ ŋuk ɛ cui̱ thi̱n wä bi karä dee ra diɛn lɛ nyɔk nɔŋ bä dee Nuer community lɛ nyɔk ran. And then banɛ kɛ jiɔk ɔ kara bä bia nɔ, ba bɔth nɔ bia nɔ ran. Ba kɛ ra ba ra nɔ ba bä kam jɛ, that's it. Kɔ kɔn kɛ ca bä kam kɔn kuäär Nuer community. Kam kɛ ni jɛ kɔn, ji̱ käny cɛ wä canɛ kɛ joc, canɛ kɛ dee mɔn joc, cɛ wä dee kɛ joc. Dee kam ni jɛ kɔn ɛ kɛn. So kɔn wä riɔk kɛ la lat ni jɛ wä ni nɛnɛ, mɛ jɛ ben, mɛ ci lɛ ben kɛn ɛ kɛ kum. Cɛ jiɛk. Kä Nuer community jɛ ni riɛt ni bä lar kɛ yɛ kä Nuer community nɛnɛ. A cäŋ banɛ wä kɛ next vote, banɛ wä vote. Nɛ ŋän wä kɛ jɛ kɛn gar jɛ kɛn bä Nuer yɔl jɛ kɛn cɛ lɛ nɔr kɛ kɛn gar nɔ tɔ cuŋ tɔ. That's it. Cɛ dee mɛr wä nɛ tɛ kɛn mi a nɔŋ ran pam ŋa kɛ ran lɔ kɛ ran ni kɛ ran bi tiɛ bä vote jɛ nɔ. Cɛ dee mɛr. So jɛn dee lar yɛn ɔ kɛ kui̱ election. Wanɛ kä news kɔn, yɛ ram ci ben lɛdɛ, ɛn walɛ mɛ, ci nyaŋ jɛ käny yiër, ci nyaŋ cɛ lar nɛnɛ, cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ anuɔrä. Ca lar, ɛ nyaŋ cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ anuɔrä. Kä ci kä ma kuac bä, kɛ liɛŋ ci liɛŋ kɛ piny bä cɛ lar nɛnɛ, ca go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ anuɔrä. Ɛnɔnɔ, ɛmɛ ci bɛ raar kɛ White Army, ni ti kɔn i̱ tia̱k ɛ dɔɔt, kɛ White Army wiaa gɔlɛ, pec dɛn walɛ, bia kɔ gui̱n duɔlä diaal from rɛy Lɔkä, to rɛy mi, to rɛy Jikäny, to rɛy Bintiɛw. Bia kɛ jiɛ ma jɛ path ni bia kɛ wä jɛ. Bia guic, ba kulɛ play rule mɔ wa gua wä jɛ. A jɛ ni ɛ lar yɛn nɔ. Tɛ di pany, ŋä yɛn ɛ bɛ la wa kɛ, mɔ wa kɛ ruac kɛ wa lät, ŋä yɛn ɛ, cɛ bɛ raar early, kä jɛ thal a ben ŋä raar kɔn cɔr nɛ bä, ŋä cɛ imam ji̱ raar mɔ, kä biɛ ŋä yɛn ɔ kä tɔŋ cɛ ruac ta̱a̱ ruac, and then biɛ share kɛ na kɛ, joni yɛ, ca lar ɛ White Army wu kɔn, cakɔ rɔ unite. Ŋa̱c kɛn wä White Army ca da̱a̱, thil ram mi ci ŋä moc jum, lakin ɔ leth, ci leth ni telephone cɛ rɔ yieth, ni cɛ rɔ yieth, ci telephone cɛ leth, but thil ŋu, cɛ leth cɛ kulɛ rɛy kɔr biɛ. Kɔr diɛr mɔc ni ŋä kɛ thɔm. Thilɛ mi ci tuɔɔk, ci ŋuɔ̱n ni jɛn kɛ ɣöö cɛ leth ɔ wänɛ mɛ kä gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ, kä nyɔkɛ ma kuacɛ nyɔkɛ rialikä. Min bɛ ŋä raar ba bɛ jiön i̱ yɛm. Makal cɛ bi la safe kɛ pay ɛmɛ. Jɛ ba bɛ lar yɛn wä diaal mɔc ni ŋä kɛ thɔm cuɔr la diɛɛrɛ. Yi̱th rɔɔdɛ lɛl ɛŋu cuɔr la diɛɛrɛ thi̱n nɛ ma, Ɛmɛ cä ŋic ɛn ɣöö nɛnɛ ɣä la leth talpon dä kɛ mɛ tɛk ram mi ciɛl ɛ yɔrä kɛ bɛ duɔth lɛ nyun kɔrɛ diɛn thit ti thiath thiath tɔtɔ wänɛ kɔn kɛ ruac. Jiɔ nɛ yiëë yɛn nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë ci lɔc jun kɔn biɛt tëë ca ŋa̱c ni wä White Army. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ dɔ̱ŋ White Army ɛ ca joc ɛ White Army tɛn ɛ kac kɛ jɛ kɛn White Army cɛ kɛny raar ɛ tɛn imɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ ruɔl. From Gaŋdɔr Kiir to White Army ti ɔ kiɛn kɔn cɛ rɛy nuɔrä kɛɛliw ci na cikɛ kɛny raar. So ca lar kɛn nɛ ci nɛ jaŋ go̱o̱r kɛ lɛn nuɔrä. Whether jaŋ ma, whether nuɔrä bä muni jaŋ represent, whether jaŋ nuɔrä ma bä muni jaŋ represent ci nɛ go̱o̱r bä. Ma ni nuɔrä ma bä kɛ wi̱c ja̱a̱nä ci nɛ go̱o̱r kɛ lɛn nuɔrä. Ji̱n gar maar ma guiy rɔɔdu wä ji̱n bikɛ wi̱c ja̱a̱nä kɛ wi̱c Jubɛ. Ruec ni Jubɛ. Kɛ ba yɛ wä puɔ̱ny kɛ Jubɛ kɛ naar wä. Ca lar ya ji̱ rɔl video mi gɔaa lɔŋ. Cɛ lar nɛnɛ ɛn garä. Ca lar ɛ nyaŋ di, ca lar ɛ nyaŋ ti kɔn ci bä raar, nyaŋ ci bä raar. Kaŋ ma kanɛ cɛ lar nɛnɛ. Yɛn ma gui yɛn ɛ wä nɛnɛ dɔŋ ɛn in pen ɛ wä Makal kɛn in pen da Makal ɛ dɔŋ ci rɛ dual kɛn ɛ dual. Ɛn tɛ̈ di mɛ wä ca yɛ moc kɛ wuɔni. Mä go̱o̱rɛ wä banɛ gɔw wä cɛ kɛ lar ni mɛnɛ kɛ kɛn thi̱n kɛ video bä kɛ play run. Bia kɛ liŋ yɛn wä diaal run bä kɛ play kɛ mi cia ku jiɛn wä la kä timeline dä bä kä cɛ ku gɔaa bia kɛ wä liŋ. Cikɛ ruac thi̱n ŋa̱r diaal. Ca lar kɛn wä nɛnɛ mi cia go̱o̱rɛ South Sudan banɛ thi safety, South Sudan cɛ safe anymore, especially Upper Nile. Mi cia ŋuiɛl Upper Nile jɛn gua̱a̱m bi jɛ banɛ rɔ nä. Ca na jiɔ banɛ rɔ nä walɛ. Ca kɛ jiɔ kɛ ɛm pa Ethiopia di banɛ rɔ nä. Banɛ rɔ nä. Mi wi̱i̱ ben ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi nööŋ kɛ mi ca ja. Ɛ ji̱ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ wä rɛw yieen i̱ nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛ yiëŋ kɛ ji̱. Ca lar ɛ banɛ rɔ nä walɛ. Bia tɛ thi̱n ɛ wän. Bia tɛ thi̱n kä kɔn. A tɛn ɛmɛ mi ca ku nuɔ̱ɔ̱rä yɛn gaat marä kɔ ti kɔn i̱ cal rɔ ca i̱ dieth nuɔ̱ɔ̱rä kä wi̱c yun ɛ ja̱ŋ ɛ ël. Gaat ɛ banɛ rɔ nä. So ci ku pay ben ɛ nyaŋ raar mi danɛ bä tɔ̱r kɛ raar kiɛ na jiɔ Nasir ɛmɛ. Ci jaŋ bi te thi̱n. Exactly kɛ jaŋ te thi̱n kɛ Nasir. Cu tiɛ kɔn ɛ ca na bä disappoint after ca Nasir käp ŋäc kɔn kɛ kɔn ɛ ruac thi̱n. The same thing kä Pangak. Tëë mɔ kɛ na disappoint kɛn kui̱ mi wee tuŋ ɛmi ŋa̱cnɛ kɛ bä ti na bi loc thi̱n ko̱ kɛ tëë wal cikɛ pass. Banɛ kɛ lɛ ca tiɛŋ kɛl. Ti kɔn in pen kɛ ti kɔn in ca lat nɛ di 30, 32 ti kɔn, 31 ti kɔn in ca nä. Ɛ kä ji̱ bin tiɛw. So ko̱ŋän ɛn broken ni kärɛ bɛn a gɔaa tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dɔk tha̱a̱ŋkiɛn. Nɛ di 30 tiɛw jɛ ŋuan ɛ dɔk thi̱n kɛnɛ ji̱ pa̱ny jiɛɛr diɛw jɛ lɔŋ ɛnɔnɔ lɔŋ. Diɛw jɛ lɔŋ. Ɣöö ŋuan ɛ gaa lɛr thi̱n kɛ ɣöö ɛ bo̱t nä. Ca ni di jɛ nan diɔk wiɛ kɛɛl ca kɛ näk ɛ kɔn ci gaarä kɔ ŋɛɛny kɛ bin tiɛw. Ca jambas ca naŋ raar kä bin tiɛw. So liɛpnɛ jɛ jambas thɔwdɛ bɛ thɔwdi ɛ kɛɛl ɛnɔ. Kä kɔn bɛ liɛpnɛ jɛ ɛn kä rɛ ji̱ känyɛ. Thurɔ mɛ yara Makal jɛ lar ya Upper Nile. Bɛ rɛ nyɔt dap bɛ yara mɛ bɛ leel. Kualɛ 13 den wuɔlɛ jɛ wɛ na wä thol nɛ bɛ wɛ yar kil nyɔt thol ɛ Bar Gadhɛl. Yɛn ni kɔn thol ɛ gat kun mɛ Bar Gadhɛl. Gat kun cia bi nyɔt nin. Mɛ kɛ cop kä Upper Nile cia kɛ bi nyɔt nin ji̱ Bar Gadhɛl. Yɛn jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bar Gadhɛl. Nɛn tɛɛkɔ kɛ ji̱ Upper Nile ɛ duna ŋa̱c kɔn luɔtdɛ bi nɛ thuk kɛ di yɛn par rɔl bi ri̱ŋ wi̱i̱ kɛ duɔɔr yɛn ji̱ Bar Gadhɛl bia nin. So jɛn bap lar yɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ warning kä nyaŋ, ci ɣɔw tekɛ warning kä nuɔrä, ci ɣɔw tekɛ warning kä White Army nuɔrä ɛn ɣöö yɛn canɛ duth kä mi lär kɔn ɛn ɛ wän. Ɛn ta̱a̱ ko̱r ko̱r la kap jɛ jɔk kä kap jɛ nhiam kap jɛ jɔk tha̱a̱ŋ ku ti ni cieŋ la kɛn ɣöö cɛ White Army ku joc, cɛ na ku joc, cɛ na joc ni nɔnɔ White Army ca joc cɛ joc mi joc kɛ ji̱. Mɛ a ŋi̱ dhupɛ ya joc ca ji̱ joc. Ŋi̱ dhupɛ mɛ ya joc ca ji̱ joc. Lakin White Army ka ŋi̱th ɛ joc. Thilɛ White Army mɛ ya joc. White Army ŋi̱th ɛ ka yɛ joc. Jɛn bap lar yɛ ko̱r tɛ thi̱n. Ko̱r tɛ thi̱n. Ka nɛ joc ɛ jaŋ spiritually. Spiritual takɔ ko̱r. Lakin physically kɛ mäc kiɛn tekɛ bi nɛ ci nɛ bi nɛ kɛ käp a mäc cuarɛ diɛ ti nɛ ti tɔ te nɛ ba. Tɔt kɔn la te nɛ la wä nɛ ɣaat in di̱t bä. Kɔ mi ti kɛ mi tɔt mana ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. Mi ti kɛ mi tɔt ti kɛ duɔ̱ɔ̱r ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. So te nɛ kɛ tɔt ni te nɛ bakɔ mi te thil ni guic kɛ kɛ ba thaŋ kɛ lɛ wä jiɛk kɛ ko ɛn gurɛ lɛ jɛ lar yɛn nuɔrä. Gurɛ la wi̱i̱ ŋɔa wä jiɛk kɛ kuɔn tɛr majority nyin gurɛ lɛ diaal gurɛ lɛ ram mi jäl kɛ cɛn ta̱a̱dɛ. Mi kuɛɛr ni cɛn ta̱a̱dɛ jɔw kɛ ruaadɛ kɛ nɛ pi̱i̱kɛ kɛ kuɔn mi kuäär mi moc lɛɛr. That's it, jɛn gurɛ lɛ nɔ. Thilɛ kuɔn mi kapɛ kɛ tuakni ti ba kulɛ wec a kuɔn nan wä käp ɛ nɛy ti kɔn yiëë kɔn. Ɛ kum mi cɔl rɔ kum mi thilɛ wä ca kuɔn kɔn käp. Thilɛ wä ca wal kɔn käp ɛ wal nyin ti ti kɔn jäl kɛ naath ɛ wal bakä ti kɔn wal malaria ti nyin ti jäl kɛ naath. Gurɛ lɛ jäl ɛ rap wä a rap thil katharat. Thil kɔn city mi ba bä käp mi ca wä mi ba karabɛ dee ŋa̱r ŋa̱r. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä thil kɔn city karabɛ te karabɛ dee mi a täth mi yɛ ta̱a̱n tekɛ Makal. Thil kɔn duel gɔ̱r ya täth ti ba kulɛ wee ba dee. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä duel gɔ̱r ya täth ba kulɛ wee ba duel gɔ̱r ji̱ dee. Thil kɔn gua̱a̱ pi̱i̱nä mi ba gua̱a̱ pi̱i̱nä mi ca lɛl mi ca wee ba dee. Ci ta̱a̱n nan tekɛ Makal ta̱a̱n nan tekɛ mi tekɛ Jubɛ. Thil kɔn bä dee thil kɔn gua̱a̱ karabɛ thil mi wee kɔn thil kɔn kathaarɛ kɔn. Kɔn thil kɔn duel wal. Kɛl thil kɔn ca̱r ni ba kulɛ wee ba dee ni kɛ ɛ ciö dee ba bɛ ni kɛ ba bo. Thil kɔn dukan ni ti gɔw ti a täth ka marä ti bi kulɛ jiɛ thil kɔn mi a kɔ täth. So thilɛ mɛ ŋɔŋ nɛy. Thilɛ mɛ ŋɔŋ nɛy rɛy ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi gɔaa kɛ nɛy kɔn waya mi ko̱r thilɛ mɛ ŋɔŋ nɛy. Thil nɛy mɛ bɛ cäŋ cɛ nɛy bok kɛ tɛ yar thim bɛ jiɛ. Thil kɔ dhɔr mi a täth mɛ bɛ kulɛ wee bo ni jɛ. Thil kɔ dhɔr mi a täth mɛ bɛ kulɛ wee bo ni jɛ ja̱ŋ ba kulɛ wee ja̱ŋ cɛ dhɔran cɛ dee thil kɔ dhɔr mi a täth ni mi kua dee ni. Ɛ kɛn juac kɔn kɛ bar kɛ nyɔk tak run kum lɛ jiɛ thi̱n. Kä jɛn ja̱ŋ. Tɛkɛ duel gɔrä, tɛkɛ duel wal, tɛkɛ matarä. Ba nɛ kɛ dee kɛ diaal ko jɛn tɛ kua kɔn thok kɔn kua. Ko ram tɛkɛ kua ci kɔ inɛ nɛn mi nyi̱ny jɛ bä bal a dee kua kɛ. So ko ram tɛkɛ kua a jɛ ram la wi̱i̱n a jɛn jɛ la jiök ji̱ kɛ thok jɛ la nɛ. Ca wä nɛ nɛ dhɔr mi yiɛ tɛk kɛ glath nɛ dhɔr mi a tɛk kuɛ jaŋ a jaŋ a glath nɛ. Cu na bok kɛ do̱l. Kɛ wi̱i̱ na bok kɛ do̱l a bakɛ nyɔl wi̱i̱ ji̱n do̱l ba tɛth dhɔru. Glath ni ku bakɛ tɛth kɛ do̱l ni cɔk kiɛ rap thi rap dhɔr ɛ juay. Kɔn thilɛ mɛ ŋɔŋ kɛ kɔn wayami. Thilɛ development mi tëë ni mɛ ŋɔŋ ni. Thilɛ wee ca wä tɔɔk kɛ yio̱w ti thilɛ kɛ yio̱w ti kuanɛ ti bakɛ wä ba bi naŋ kɔn tɛth yio̱w thikɛ yio̱w thikɛ duel gɔrä thikɛ ŋu ko̱r tëë ni ni jɛ ɛ lap kɔn. We are happy ko katharɛ ko jɛ ni tɛ katharɛ jaŋ cɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛ kuɔth thin jaŋ ɛ jɛ ni mi tɛ katharɛ cikɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛmɛ kuɔk ɛ thi̱n ja̱ŋɛ ɛ jɛn ja̱ŋɛ ni mi tɛk kɛ tharɛ cikɛ kɔn wayami kɔn wayami thikɔ kɛ tharɛ. Ɛ jɛn dee kui̱n yɛn ɔ yɛn wä rɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko̱r ɛmɛ thikɔ kɔn kɛ tharɛ thi̱n tɛk mi la put na ko̱r thär na. Ama human being mä cɛ ca bi li̱w di li̱w rɛy ko̱r kä di li̱w kɛ juey kä di li̱w ni kɛ America mɛ kä di li̱w kɛ Australia. Ɛ liaa ja̱ydɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n gua̱a̱th ti thi̱n mi cɛ ca bi li̱w di li̱w. Liaa mä ti thi̱n cäŋ riäŋ ni cikɛ kua di li̱w. So wä nakɛ naath ɛmɔ ja̱ŋ nyin a ɛ normal lia̱a̱ tɛth thi̱n ɛ wal ni mi cakɛ ɣɔk Kuoth lia̱a̱ tɛth thi̱n. Ci ni dual kɛ jɛ lia̱a̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱r dual kɛ lia̱a̱. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ dual kɛ lia̱a̱ min bä la̱r ji̱ ji̱n wur jäŋ mi ŋäc thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn thikɔ katharɛ. Let me tell you frankly. Kɔn thikɔ katharɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thikɔ development mi a dhɔra mi ba kula ni jɛ takɔ development mi ba wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱ŋ thil kɛ jɛ. Let me be frankly with you. Ma ka kɔn a ri kɔn ruac mɛ kä bɛ lar yɛn nuɔrä. Thilɛ mi ŋɔŋ kɔn. Ɛn däk ɛn South Sudan wä yiër. Thi kɔn cieŋ. Thi kɔn a bar ya täth ti bikul wä jiɛn kɛn thilɛ kɛ. Ɛmɛ diɛ wi̱can bakɛ jɛ. Ɛn Makal thi kɔn cieŋ ya täth thin thi kɔn ŋu. Ti ya täth wal ya kɛ däk nɛ wal. Kuɛl ŋu mi ŋɔŋ kɔn thilɛ ko̱r. Wee jɛ ko̱r ɛmɛ thilɛ mi ŋɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Ma ɣöö jɛ ina yes dap kɛ ni ɛ raan kä wee kɛ wä kä dap naath. Ɛ ɣöö jɛ ina mɔ cɛ nyɛ nan dee gak kɔn. Na in jɛ ɣöö cäŋ kärɛ li̱w raan rɛy ko̱r bi lɛ li̱w yɛn li̱w kɛ juey. But mi li̱w kɛ kui̱ muɔ̱n mun nan jɛ ni mun tɛ̈r ni mun dan tɛ̈r ni mun dan mun banɛ kulɛ ca ka̱ŋ ŋut ɛ ka̱n ɛ täth. So kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɔn ca yio̱w cam. Ɛ kɛn kɔn te ɣar biɛn nyin gɔw. Ɛ kɛn kɔn te dut wal nyin gɔw. Ɛ kɛn kɔn te kɛ ti nyin gɔw tɔ̱ nyin kiɛn. Ti kɔn katharɛ cäŋ malɛ na tek rɛy pi̱n kä Bentiu, na tek rɛy pi̱n kä Pangak, na kɛnɛ kä refugees camp kä Uganda, na kɛnɛ kä refugees camp kä Kenya, na kɛnɛ kä refugees camp kä Ethiopia. Ɛŋu bä katharɛ dan? Nyɛ wä yiër ɛn South Sudan. South Sudan kueŋ wee jɛn ɛ yiër bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ja̱ŋ ɛ woo ɛ liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw cɛ nyɔn ɛ kueŋ yiër ɛ jɛn ja̱ŋ. Liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw cɛ nyɔn ɛ kueŋ yiër ɛ jɛn ja̱ŋ. A jɛn an dee la̱r jiɛn ɔ a teni kɔn thi̱n. Buɔt ni thi̱n yɛn ni thi̱n. Kä Misir, finally kä Misir, kä Egypt wänä mi tɛ gaat nyiet ti ca käp. A ca tha̱a̱ŋ kiɛn lɛ ni näk kɛn Misir ci tha̱a̱ŋ kiɛn duth piny. Tɛ gaat nyiet ti ca käp. Manä gaat dhɔɔlä ti ca käp ci wä li̱w kä thijiɛnä. Ci tha̱a̱ŋ kiɛn ŋuan cikɛ duth piny. Tha̱a̱ŋ kiɛn ŋuan ɛ gaat cikɛ duth piny. Jɛn dee lar yien ɔnɔ. Ɛ my message kä nɛy ti kɔn in ti kɔn tekä Africa kä tekä America ɣöö gaat kɔn kä Egypt. Ka̱pkɛ kɛ Egyptian kä na̱k kɛ. So tɛkɛ gaat nyiet ti yiëëdiɛn jiɛn. Kä tɛ gaat dhɔl ti yiëë din jiɛn kɛn Muslim. So dee jiɔni yɛ my condolence. The family in ti kɔn ya gaat kiɛn yɛn ki gaat kiɛn yiëë din jiɛn. Please accept my condolence. Bia ŋa̱c ɛn wun nɛ cɛ condolence. Cɛ lar yɛn. A jɛ nan ŋo̱o̱r ba bä lar yɛn ɔnɔ wun nɛ. Ci ɣɔw cɛ tekɛ kɛ muɔr in kä ci ɣɔw tekɛ tiɛm kä Egypt. Nak kɛ gaat mi a gaat ca käp ba ruk kiɛn kam raar ba kɛ nä. And then mi ca ruk kiɛn thuk kam raar ca na käm pa̱nykiɛn bɛ cäŋ ca kɛ jiɔ kam kɛ puɔ̱ny lɛ raan ca käm na kɛ thi̱n. Bä ŋa̱c kɛ jɛ a ruk kɛ wuyɛ thi̱n. So ci mi thier lɛ jiɛ wä kɛ ruk na kɛ thi̱n. So la diɛ mi tekɛ nɛ wän ca nyɔɔr yɛ pɛ kɛn te lɛ pɛny kap kɛ na an te lɛ pɛny. So jiɛ ran dee bɛ lar yɛn nɔnɔ yɛn ji̱n mi ti kɛ Masir kur la ti di. Bä kɛ mɛ tɛkɛ kac piny mɛ wi̱i̱ piny kɛ jɛ. La ŋi̱ni jɛ wä nɛnɛ. Kan la kan talfundun bia muɔrun kuɔ man kɛn kɔn cuc ni kɛn ti kɔn wä lɛt. Ciënä. Kɛn ti kɔn wä lɛt. Dhor mi thiɛrä. Mɛ ci muɔrun mɛ kac raar man ɛn ji̱n wut mɛ ci ciɛk mɛ kac raar ci duɔth a gaat. Please my brother. La guri man nyiŋ la go̱rɛ mi cɛ thuɔk a lät. Kä jɛn a wuni biɛ la thi̱n ɛ ma thi̱n cop wuni. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ man nyiŋ ɛ safe kä bɛ luny jɔw lap safe. Nɔnɔ bä go̱r guey. Kä yɛ yɛn ji̱ Masir diaal mi nyi muɔɔr bä cɛ ka̱c raar nyi muɔɔr cɛ wä bä. Go̱rɛ wuni nɛ biɛ la nyɔk kɛ guur biɛ la guili. Wa mi guay cop thi̱n ɔ kɛnɛ guay cɛ wä thi̱n biɛ la guuri. Ci Masir cɛ jiääk. Libya bä juɔc kɛ gaat thi̱n, gaat bä juɔc kɛ ni rɛy Libya ni bä juɔc kɛ thäär amarä. Ci min ŋuan tuɔɔk kɔn, but mi kualɛ lat ni jɛ kɛ kui̱ Upper Nile ɛn walɛ mɛ kɛ ruɔdɛ mɛ. Upper Nile cɛ bi la safe ni muɔɔk. Duɔl ɛ cia duɔl bä, cakɔ duɔl bä. Ɛn guath cia duɔl kɛ Jubɛ mɔ kɛ jɛrɔl mɔ yɛn jɛrɔl ba duɔl bä kɔn waya bɛ kɛ piet a wärɛ bɛ. Ba duɔl kɛ dämaarä ni a i̱ wä bakɔ duɔl bakɔ wä dhaar kɛn ben ni na rial ni rɔkä. A kiri ni ben ba ji̱ ma. Jɛ lar yɛ gɔaa ki̱n ɛ ben bi jiɛn ɛ nɛn ko ci nɛ wä ŋa̱c ɛn pɛlun. Ci nɛ ŋa̱c ɛn pɛlɛn dun. Ci nɛ ŋa̱c wä bia kɛ bia nɛ bä kap kɛ bia nɛ bä na ŋa̱c nɛ yɛ. So ɛn tɛn ɛmɛ ca rial kä bä. Ca ji̱ wä jɛn ka̱ŋ ma kan nɛn ɛ nɛ. Jɔrɔ lɛ kun kɛ kɛ lɛ thuɔl ya. Jɔrɔ lɛ kun. Wen ni yin kɛ duma juru ni dan cɛ ca jɔn tɛ ma juru ba nyɔl ya kɛ pay ba dägɛ mɛ. Ɛn pay ba dägɛ mɛ bee mɛ. Ban tɛ ma juru tɔkiɛn. Ni tɛ jaŋ. Pal ma juru nuɔri kɔ la wä ca wä kuɛn tɛ kɔn kɔn nuɔri mɛ an ca wä kuɛn. Cikɛ ruac thin. Ɛn jaŋ. Lakin ma juru jaŋ. Bi nɛ kɛ nyɔri. Rɔy White Army nɔ. Muɔ̱yɛ kɛ thɔm yɛn man ni nuɔm man ni White Army yɛn diaal muɔ̱yɛ kɛ thɔm. Finally bin te diɛn in te thin mi bä lar yɛ. Man nya bor jo, man nya bor jo, nyi man nya bor jo kuɛn kɛ jɛ. Nyi man ŋuɛnä. Ala nyi man White Army. Ca lar man White Army nɛ nɛ lar jɛ. Ɛ ba jɔw ma ba thop kä wun nɛ nɛ nya bor jo kuɛn kɛ nyadɛ. Ɛ lab wun nɛ nɛ man nya bor jo kuɛn kɛ nyadɛ. Man ŋuɛnä, man White Army kuɛn kɛ nyadɛ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm kä muɔ̱yɛ man White Army kɛ thɔm, muɔ̱yɛ man White Army kɛ thɔm. Mama muɔ̱yɛ diaal muɔ̱yɛ jɛ kɛ thɔm, muɔ̱yɛ jɛ kɛ thɔm kuɛn kɛ nyadɛ. Bia ŋa yɛn wä rɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛ liw. Ɛ wä nɛnɛ nyi muɔrun yɛn ŋuanɛ White Army nyi muɔrun kuɛn kɛ jɛ. Lap nyaadɛ mama mual diaal. Thok nuɔrä mi gɔaa mi kɛ kop nyaadɛ mama mual diaal kuɛn kɛ jɛ. So kɔn cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ mama mual diaal kɛ nyaadɛ mɛ kuɛn kɛ mɔ kä cuɔ̱ŋ ni kɛ nyimandan kuɛn kɛ mɔ. Kɛ mani yɛn gaarɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ nyadan kuɛn kɛ mɔ kɛ nyadan. Amäni yɛn nyierä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyaadun kuɛn kɛ mɔ. Amäni yɛn manɛ gan cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ man nya bur jiö. La bi wä ni mama mual diaal cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ jɛ. Mama mual diaal ca ji̱ la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ wä gar ciɛ pith ɛ gɔaa cɛ ŋɔc ɛ cop ni guäth kuën. Amäni nyierä kɔn ɛ ca kuɛn kɛ last month, manɛ last 2 months. Amäni last 2 months. Nyierä kɔn i̱ ca kuɛn kɛ kɔr kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ ca lar congratulation. Ɛ cäŋ kɛn ɛ lar ji̱ wänɛ mɛ mɛ kɛn ɛ dundu jɛ, but ca ji̱ lar congratulation. Yɛn nyierä kɔn i̱ ca kuɛn kɛ jɛn this year 2026. Ca yɛ lär kä congratulation. Kä ca cie man ni kulɛ congratulation. Cu mani yɛn nyierä ti ka̱n kuɛn bä congratulation kɔ ba yɛ kuɛn. Kɔ ciek Masir ɛ wä ba kuɛn, ba yɛ kuɛn ba. Raan ci la guiy nɔmɔ ca kuɛn ni nyaam mɔ ŋän ka̱ŋ ni kuɛn ba i̱ kuɛn. Don't give up. Cu give up. Ni maar cu give up. Yɛn nyiri nyin tɛn cu la give up, cu la guiy nɔ, cu la nyam mi di̱i̱t, cu la nyam mi di̱i̱t bä pär yor nɔ. Cu kuɛn ben. Kuɛn bɛ ben ni kɛ cäŋ daar bɛ dɔ̱ŋ duel ni bɛ ciɛ mɔ do̱r bɛ wee ŋän go̱o̱rɛ nyaamɛ. So cuɔrɛ give up yɛn nyɛrä. Cuɔrɛ give up. Kä gaat nuɔrä kun kuɛn ni gaat nuɔrä kɛn ni nyɛ nuɔrä. So ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyaamɔ cɛ choose ni wä ba kuɛn ɛ wun nuɔrä. So ci lɔc tɛth ji̱ ɛlɔ̱ŋ nyaadä. Ya, nya col tur ya. Wa no, thank you, Rebecca. Thank you, Rebecca. So a jiɛn an dee lar yɛn nɔnɔ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä wut ɛnɛ kuën cɛ te thi̱n. Wanɛ bul kɔn diaal kä ban te bul. Cäŋ nan ba puɔt nɛ jɛ. Ka jɛ cɛ jɛ kä ŋa jɔw ma mual diaal, but ka jɛ liŋ a gɔaa ko̱ŋ in. In busy lɔŋ ta̱a̱ ti nyin ŋuan ti ŋuan ti kɔrän ni jɛ nan ni da̱rä ka jɔy ti baba jɔy kɛ message mɛ i̱ jɔy yɛ. Ko ca ŋi jɔy lo̱ŋ ɛ message mɛ jɔy ni kɛ nɛ lɛr kɛ gari dan jɔy ni ja̱a̱ŋ ca nɛ jɔy ja̱a̱ŋ ca ri jɔy ti la ɛ wuri alɛ Kuɔl Manyaŋ ca ri jɔy ni jɔy ci nɛ kɛ cam ca ri dee lɛ ala wä jɔy ni. Ni a lar ɛ Kuɔl Manyaŋ bia jɔy cam lɛ ala wä jɔy ni kɔn ca ri dee bi nɛ kɛ cam kɔn nuɔrä yɛ lɛ ala wä jɔy ni. Ca lar a gar makanɛ ɛn ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ can ril dee kɛnɛ ɣɔk lɛ ala wä jiönä. Lɛ a jiö lɛ wä cam. A jɛ ɛn an can a wä thi̱n nɔnɔ. So mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Ba wä lät banɛ jɛ kɛ mal. Anytime la nɛ yɛ message kɛ run bɛ play run kɛ run waŋ run te Kuɔth run bɛ play message. Bia bɛ liŋ wänɛ mɛ ruac cɛ kuɛn kä mä ji̱n ci biɛ wä liŋ ba mä ti kɛ daat ti gɔw. Wänɛ bi wä kä timeline ni biɛ wä liŋ cɛ share mi nan biɛ wä liŋ. Amäni jambas nan lar kɛ rɛy pin tiɛw biɛ wä bä ba. So kɛn diaal ka thi̱n cä kɛ sɛf kɛn diaal bia kɛ jɛ. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.